Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi dengan saya Papa Fishing di Serba Serbi Mancing. Kali ini saya berada di desa saya sendiri, yaitu Desa Jampang. Em, Hari ini saya mau mancing di Setu Cilala. Setu di mana itu Setu ya? Setu di masa kecil saya. Awal-awal mancing ya di sini. Nah, indah banget teman-teman. Nah, ini lokasinya. Ya. Nah, itu yang ada di sana itu jembatan Telaga Kahuripan, teman-teman. Perumahan Telaga Kahuripan. Nah, saya rencana mau mancing di saung itu. Posisinya jadi ada hampir di tengah setunya, hampir di tengah danaunya. Nah, ini teman-teman. Oke, bagaimana keseruan mancing hari ini? Semoga strike dan dapat. Mudah-mudahan ya, saksikan terus, jangan kemana-mana. Oke. Biasanya kalau mancing di sini harus dibom dulu pakai cacing sutra. Ini saya udah nyiapin cacing sutranya ya. Ini cacing sutranya. Biar ikan pada kumpul. Oke, kita mulai. Sambil nunggu bobannya bereaksi dan sambil mengundang ikan, kita persiapkan dulu alat pancingnya ya. Seperti biasa, saya menggunakan peran andalan karena memang tidak ada lagi. Ini dia. Oke. Ryobi Jubair Virtus dan jorannya Abu Garcia. Yang satunya lagi saya menggunakan Ryobi Zubair dan jorannya dari Daiwa. Oke ya. Dan yang satu lagi saya akan menggunakan ini dia, tegek, panjangnya 450 cm. Oke teman-teman, saya persiapkan dulu.
Nanti kita langsung mancing. Oke. Umpan kali ini saya pakai pelet 781-2. Kita coba. Mudah-mudahan ada hasilnya, teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Sambil nunggu ikan makan, kita ngopi dulu. Biasa, kopi teh. Yuk, teman-teman ngopi dulu. Baru mancing bentar, hujan bro. Begitu anginnya kencang juga ini. Baru mulai ikannya ada, mulai datang. Sayang keburu hujan duluan. Pakai joran satu aja dulu. Sambaran bos. Ya udah, kita balik kanan aja. Jadi bos, makin banyak hujannya. Mantap mantap. Kita lanjut dulu ya, kita lanjut dulu. Mudah-mudahan habis hujan ikannya mau makan. Oke lanjut bos. Badai pak, badai. Hujannya tambah banyak, angin tambah kencang pak. Asik. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Badai pak, badai. Badai pak. Hujannya baru reda bos, masih gerimis, tapi lanjut bentar lagi deh.
sampai hujannya betul-betul sudah selesai, baru kita pulang. Hujannya udah mulai reda, Pak. Saya mau siap-siap untuk pulang. Ya beginilah. Udah biasa. Yang penting kita menikmati suasananya, Pak. Betul. Oke, Pak. Karena juga waktu sudah sore, kita sudahi saja ya videonya. Sampai berjumpa lagi di video berikutnya. Hujannya sudah mulai reda, Bos. Kayaknya saya siap-siap deh, siap-siap rapi-rapi, kita pulang aja deh. Ikannya nggak mau makan, kita kena hujan badai. Tapi nggak apa-apa, seru sih pengalaman. Oke, sampai berjumpa kembali di video berikutnya. Jangan lupa klik tombol like, komen, dan subscribe. Oke, Pak? Bantu channel saya, Pak. Oke. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.